Zwykły to manifestował dzisiaj cały dzień. On do mnie tak wstaje rano i mówi, ale fajnie by było, jakby Oli przyjechał, nie? Gdybyście że na Bali by was puścił samy? Niesamowite, są plot twisty w każdym odcinku i Pozwora, nie? Olaf to jest na Bali od 2 dni ogólnie. Czajnik, bo Czajnik też nie wiedział. Mamy nagrałem normalnie, Czajnik siedzi na kanapie na telefonie, nagrał wstęp, ja tak Olafa tu prowadzę. Zamykam na klucz, Olaf to jest briefowany, żeby siedzieć, nie? No 20-30 minut, nie? 1,5 godziny tam leżę. Mówię, nie, no poszukam się, nie? Ale czy kiedyś będzie taki moment, w którym to przestanie nas zaskakiwać, kurde? Dobra, słuchajcie, w tym odcinku to wszystko. Widzimy się oczywiście jutro o 15:15. Trzymajcie się, cześć. Tutaj od piątku rano, bo jesteś tutaj na Ubud, a ja byłem obok Kuty. I tam jest ta inna dzielnica, jest przy plaży. Poznałem dziewczynę niestety. Skończyłem nim. Tak jest! To jest powód do moralniaka chyba do 19 wczoraj. Nie ma drugiej takiej.